Nannut imminut illersorluni pisarisariaqakkat pisassiissutinik ilanngaatigineqartannginneri WWF-imit isornartorsiorneqarpoq. Ja, men så burde den fratrækkes. Aap, taamaammat aappaagoornissaanut pisassiinernit ilanngaataasariaqarpoq. Taamaattoqanngilarli. Ilanngaataasannginneri nannut puiuarnissaanut annikillisaataassaaq. Ullumi kigutigissarnerup ulluani Qaqortumi meeqqat mikinerit anginerillu kigutigissaqatigiinnerat pillugu Qanoruup naalernerani aamma takusaqarumaarpugut. Kigutigissanngikkaluarlunga Qanorooq saqqummiutilerpara, isiginnaarluarisi. Nutaanik mittarfiliornikkut pioreersulluunniit atuinnarnerisigut aningaasatigut iluaqutissat assigiinngissutaat malunnagaanngillat. Aningaasaqarnermut Siunnersuisoqatigiit Aningaasaqarnermut Naalakkersuisoqarfimmut allakkaminni taama naliliipput. Siunnersueqatigiit erseqqissaatigaat mittarfiliortiternissaq pillugu sinaakutaasutut inatsisissatut siunnersuummi ajutoorfiusinnaasut isummerfigineqarnerat annikippallaartoq. Mittarfiit nutaat taavalu Kangerlussuup Narsarsuullu qulimiguulinnut mittarfinngortinneri Deloittemit naliliineq naapertorlugu mittarfioreersunik nutarsaanermut aningaasaliinermullu naleqqiullugu inuiaqatigiinnut 1,3 milliardit koruuninik iluanaarutaasaaq. Aningaasaqarnermullu Siunnersuisoqatigiit naapertorlugit taama isumalluartiginngilaq. Siunnersuisoqatigiit paasissutissanik saqqummiunneqarsimasunik misissuisimasut Aningaasaqarnermut Naalakkersuisoqarfimmut allagaani tamanna erserpoq. Tamatumunnga ilaatigut tunngavilersuutigaat maanna mittarfiusut nutarsarneri nutaanik mittarfiliornermit akikinnerussammat. Taamaalillunilu allanut inuiaqatigiinnut aamma iluaqusiisussanik aningaasaliinissamut aningaasassaqassalluni. Paasissutissat pissarsiarineqarsinnaasut tunngavigalugit kiisalu taama nalunaarsuinerit nalorninartoqarnerat pissutigalugu aaqqiissutissatut periarfissat taakku marluk inuiaqatigiit aningaasaqarnerannut kingunerisassaat pingaarutilimmik allaanerussuteqanngitsut Aningaasaqarnermut Siunnersuisoqatigiit isumaqarput. Siunnersuisoqatigiit taama allapput. Nalornisullu aamma ajutoorfiusinnaasut mittarfiliortiternissamik pilersaarummi naammattumik eqqarsaatigineqarsimanngitsut Aningaasaqarnermut Siunnersuisoqatigiit aamma isumaqarput. Namminersorlutik Oqartussat suliniummi aningaasaqarneq tamaat akisussaaffigissavaat. Taamaattumillu suliniumi aarlerinaateqarsinnaasut pitsaanngitsumillu nikingassutaasinnaasut immikkut isiginiarneqarnissaat aalajangiisuulluni pingaaruteqarpoq. Siunissami kinguneqaataasinnaasut tassaapput annertoorujussuarmik sipaaruteqarnissaq imaluunniit akileraarutinik qaffaanissaq. Ilulissani isumaqatigiissutip qulinngortorsiorneranut atatillugu Ilulissani ataatsimiinneq naammassisimalerpoq. Isumaqatigiissutillu Issittumi toqqissisimasumik suleqatigiissuteqarfiusumillu tunngaviliisuusoq danskit nunanut allanut ministeriat Anders Samuelsen oqarpoq. Naalagaaffiit arfineq-pingasut aallartitaat maani Ilulissani Hotel Arcticip aneerasaartarfiani kaffisuataarput. Kaffisuataarutigisaat tassaavoq Ilulissani isumaqatigiissut maajip 28-ni 2008-mi nalunaarutigineqartoq. Taannalu nalunaarut Issittumi toqqissisimasumik nipeqarluni suleqateqartoqarsinnaaneranik malitseqarsimasoq danskit nunanut allanut ministeriat isumaqarpoq. Ilulissat-erklæringen, som vi markerer 10-året for i dag, er jo Ilulissani isumaqatigiissut ulluni makkunani ukiuni qulinngortorsiorlugu malunnartinniagarput tassaavoq eqqissisimasumik oqaloqatigiilluni suleqatigiinnermik tunngaviliisuusoq. Taannalu attatiinnartariaqarparput. Samarbejde, dialogbaseret samarbejde, som vi har, og som vi skal holde fast i. Anders Samuelsen aamma nunatsinni nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt Ilulissanut qaaqqusisuupput. Inuit 50-init ikinnerunngitsut akunnerit 24 missaannaani Ilulissaniissallutik tikeraarput. ataatsimiinnerullu soorlu Københavnimi naapeqatigiiffiunani Ilulissani pinissaa pillugu ministeri tunngavilersuutissaqarpoq. Det er her, vi kan se de enorme kræfter, som er på spil. Det er her, vi også får en fornemmelse af, Pinngortitap nukissui pineqartut maani takusinnaavagut. Ataqqinnissussimillu takutitsinngikkutta ilisimatusarneq aamma suleqatigiinnissaq pillugu iliuuseqanngikkutta pinngortitap qanoq mianernarsinnaatiginera maani aamma malugisinnaavarput. Maani aamma akersuuffiunani pisoqartarnissaa pingaartittariaqarparput. Nunarsuummi sinnerani akerlerissutit amerlaqaat. At vi kan undgå, at det her bliver et højkonfliktområde, som så mange andre ting i verden er. Ukiuni qulinngortorsiorluni naapeqatigiinnermi eqqaasutissaq uppernarsaatissatut takutinneqartunut ilaavoq. Ukioq manna ilisimatusarneq aamma inuussutissarsiornikkut inerisaaneq ukkatarineqartunut ilaapput. Taamaattumillu Issittumi inuit peqataatinneqarnissaat pingaaruteqarluinnartinneqarpoq. Det er jo vigtigt, at vi har fokus på, at der bliver gode udfoldelsesmuligheder for de mennesker, der bor i de her områder. Issittup inuinut periarfissagissaartitsinissarput pingaaruteqarpoq. Soorlu inuussutissarsiornermi aamma isumaginninnermi siuarsaanissamut periarfissat eqqarsaatigalugit. Aammali pinngortitaq mianernaqisoq ataqqisariaqarparput. Tassa periarfissanik ulikkaarpoq. Unammillernarsinnaasulli ataatsimoorluta aaqqiissuteqarfiginiartassavagut. Sårbar natur, altså kæmpemæssige muligheder, men også udfordringer, og dem skal vi søge i fællesskab at løse. Politiit ualimut nalunaarutaat maanna atualaassavara. Avalequt Jakobsen Narsarmiineersoq ukalerniaatigaluni aqissinniartilluni januaarip qaammataani tammaaneqartoq toqungasoq nassaarineqartoq politiit nalunaarutigaat. Avalequt Jakobsen januaarip qeqqata missaani tammaaneqalermat Issittumi sakkutooqarfik inuillu kajumissutsiminnik ikiuutut snescooterit qulimiguullillu atorlugit ujaarlerput kinguneqanngitsumilli. Maajip ulluisa 23-ani tassa ippassaq politiit nalunaarfigineqarput inuk tullerunnani angalaartilluni Avalequt Jakobsenip timaa toqungasoq siumorsimallugu. Nassaarineqartup toqqutaa pillugu politiit paasiniaanerminni inernilerpaat Avalequt Jakobsen nakkarnermini toqusimasoq ilimagineqartoq. Allarluinnarmullu. Nannut illoqarfinni ajornartorsiutinngoraangata toqunneqarnissaanut immikkut akuersissummik qinnuteqarnikkut toquinnarneqartarput. Nannut taama toqunneqarsimatillugit ukiup tullissaanut pisassiissutinut ilanngaataaneq ajorneri WWF-imiit allanngortikkusunneqarpoq. Nannut illoqarfimmut utikaleraangata piniarnermut nakkutilliisup Namminersorlutik Oqartussanut nannup toqunnissaanut akuersissummik qinnuteqartarpoq. Taakku nannut toqunneqartut Namminersorlutik Oqartussanit arsaarinnissutigineqartarput. Pisassiissutinullu ilanngunneqartannginneri WWF-imit allanngortikkusunneqarpoq. Og isbjørnene blev aflivet i selvforsvar. Imminut illersorniarnermi nannut toqunneqartarput, pisassiissutinilli ilanngaataaneq ajorlutik. Tamatumalu Namminersorlutik Oqartussanit atuutsinneqalernissaa kissaatiginartipparput. Nannut 2015-imiit ukioq manna ilanngullugu katillugit 27 allatut ajornartumik toqunneqartariaqarsimasut aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfimmit paasissutissiissutigineqarpoq. 2015-imi nannut 14-it illoqarfimmut qanillivallaartut toqunneqarput. 2016-imi 17-imilu nannut arfinillit, ukioq mannalu nanoq ataaseq nalunaarsorneqarsimalluni. Nannut illoqarfimmut uteqattartut toquinnarneqartariaqartut amerlanerpaat Tunumi pisartut kisitsisit ersersippaat. Ittoqqortoormiini eqqaanilu inuit nannullu ukioq manna marloriarlutik imminnut qanillivallaarput. Nannunillu qanillivallaartunik pisaqartarneq qajassuuttariaqarmat pisarineqarnermi kingorna pisassiissutinut ilanngaataasarnissaa WWF-imit kissaatiginartinneqarpoq. Ja, men så burde den fratrækkes. Aap, taamaammat aappaagornissaanut pisassiinernit ilanngaataasariaqarpoq. Taamaattoqanngilarli. Ilanngaataasannginneri nannut pujuarnissaanut annikillisaataassaaq. WWF-imiit imassaliat kumminik aqerlortaasallit sakkortunerusut atorneqalersikkusuppai. Vi har brugt gummikugler med succes. Imassat kumminik aqerlortaasallit iluatsilluartumik atorpagut. Taakku inunnut illersuiniarnermut nannullu amerlavallaat pisariinnannginnissaannut aqqutissaapput. Piniarnermut, aalisarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfimmi immikkoortortami pisortaq Amalie Jessen ualisoq apersorparput. Nannut illoqarfinnut qaninngoortut toqunneqarsimasullu sooq pisassiissutinut ilanngaatigineqartannginnersut aperigatsinni ima akivoq. Taanna pissutaavoq misissoratsigu nalilersorlugulu nunani immikkoortukkuutaani pisartut qanoq nikerartiginersut, assiliaq taavinnaaginnarpat soorunami iliuuseqassaagut, taava nalilersuereerutta aalajangiisoqarumaarpoq qanoq pisoqassanersoq, ilanngaatigineqartalersanersoq imaluunniit pisassiissutip iluaninngaanniit ima tiguneqartalissanersut. Taava massakkut Ittoqqortoormiini innuttaasut ernumapput toqqissisimanatillu aamma paasinarpoq taamatut nannut qanillattoqattaarpoq piffissami kingullermi. Taakkununnga arlaatigut immikkut ittumik iliuuseqarniarpisi? Tassami tamakkuali akulikillimmata paasissutissanik ilitsersuutinik suliaqarnikuuvugut taakkulu nassiussuunikuullugit ilitsersuutit erseqqareqqissaartut qanoq pisoqassanersoq, kikkut attavigineqassanersut. Taavalu aamma paasissutissanik allanik tuniorarlugit ikiorlugillu arlaannik pisoqarsimagaangat qanoq ililluta akornitsinni ila iliortoqassanersoq. Taava kisianni aamma periarfissaajuaannarpoq kriminallovip iluani ima imminut illersorniarluni toqutsisinnaaneq. Taanna kialluunniit nannumik saassussisumik pisoqarpat taanna atorsinnaavaa. Taava tassa imaappoq immikkut iliuuseqarnianngilasi Ittoqqortoormiini innuttaasunut toqqissisimagatta. Jo, iliuuseqarniarpugut allanik aamma, soorlu massakkut misissorparput sakkut sorliit Canadami Alaskamilu iluatsitsiffiusimanersut soorlu pepperspraymik taasartagaat imaat. Taanna misissortipparput taavalu taassuma saniatigut qummoroortartutut ippajaartut sakkut Canadami Alaskamilu iluatsitsillutik Norgemilu atorsimasaat taakkua pissarsiariniarlugit taavalu Ittoqqortoormiuni atugassiaralugit. Taava aamma ajunngippata soorunami imaat Kujataani taavalu aamma allani nannuni naammattoorsiffiusartunut atugassanngorlugit iliuuseqarpugut. Nuummi parnaarussivissoq aasamut naammassineqartussaagaluartoq kinguaattoormat sanaartortut Permagreen ullormut akiliisitaasalissapput. Aviisi AG taama allaaserisaqarpoq. Pilersaarutit malillugit matoqqasumik parnaarussivissaq pinerluuteqarsimasunut isumannaallisakkamik immikkoortortaqartoq nunatsinni pinerluttunik isumaginnittoqarfimmut ukioq manna aasami tunniunneqartussaagaluarpoq. Parnaarussivissarli aatsaat aappaagu naammassineqassammat sanaartortut Permagreenimiersut kinguaattoornermut atatillugu ullormut akiliisitaasalertussanngorput. Qanorli amerlatigisunik akiliisitsisoqartassanersoq pillugu paasissutissat pissarsiarineqarsinnaasimanngitsut AG aamma allaaserisaqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen sapaatip akunnerani uani Københavnimi misigisaqartussanngorpoq. Naalakkersuisunngorlaami pillugit dronning Margrethemut aqagu tallimanngornermi saqqummiussiartortussaavoq. Kunngissallu arfininngorpat 50-iliinissaanut atatillugu Christiansborg Slottimi ataqqinartorsuaq dronning Margrethe qaaqqusisoralugu kunngikkormiut qaaqqusallu avataaneersut nerersuaqatigiissapput. Kim Kielsenilu qaaqqusani ilaavoq. Naalakkersuisullu siulittaasuata nunatsinni tunissut kunngissamut tunniutissavaa. Sunali tunissutaassanersoq suli oqaatigineqanngilaq. USA præsidentiata Donald Trumpip Korea Avannarlermilu politikkikkut siuttua Kim Jong-unip Singaporemi juunip 1-aani naapinnissaraluat taamaatiinnarneqarpoq. Donald Trump Korea Avannarlermi politikkikkut siuttumut Kim Jong-unimut ammasumik allagaqarpoq. Tassani nalunaarutigaa naapinnissaq nunat marluk oqaluttuarisaanerannut pingaaruteqarluinnartuusoq taamaatillugu. Allakkallu ima imaqartut Trumpip Kim Jong-unimut nassiuppai. Naapinnissat qilanaarisimagaluaqaara taamaattorli qanittukkut oqaaseqaaterni annertuumik kamannerpit ammasumillu akeqqersimaarnerpit kingorna naapinnissap sivisuumik pilersaarusiorneqarsimasup naammassinissaa tulluusorinngilara. Italiap avannaani illoqarfiup Torinop eqqaani ippassaq unnukkut qimuttuitsut uku lastbiilinut aporput. Ajutoortoqarneranilu inuit ikinnerpaamik marluk ajunaarput, 18-illu aqqunartiterlutik. Nutaarsiassaqartitsivik ANSA taama nutaarsiassiivoq. Qimuttuitsut lastbiilit qimuttuitsut aqqutaatigoortut apormagit qimuttuitsut qamutaat pingasut uppipput. Qimuttuitsunilu aquttoq toquvoq ilaasorlu ataaseq aamma toqulluni. Qimuttuitsuni ilaasoq 23-nik ukiulik Paolo Malgioglio tupassimaqisoq ippassaq unnukkut pisoq pillugu ima oqarpoq. Talerpiatunginni arnaq qimuttuitsuni sulisoq sulisut inaanniippoq. Soorlu tassa Sullorsuarmiilluni aali qimuttuitsup iluaniilluni. Ikioqquvoq, assakka imminerminut isaaqquai oqarlunilu anersaarsinnaanani niunilu nikisissinnaanagit. Korea Avannarlermi atomimik misileraavik piiarneqartoq qaartiserneqartorlu nunami tusagassiuteqarfik nunarsuarmilu tusagassiiviit allat satellitsikkut assilisat saqqummiutiutigalugit oqaluttuaraat. Sullorsuit nunap naqqaniittut misiliilluni qaartartumeerinernut toqqorsiviit barakkillu aamma qaartinneqarsimasut ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Kim Jong-unip qaammatip ataatsip matuma siorna neriorsuutigaa Korea Avannarlermi atominik misileraasarnini annikilliartortissagaa. Tamannalu ersiutaasinnaasoq aamma ilanngullugu erseqqissaassutigineqarpoq. Ullumi kigutigissarnerup ulluani Qaqortumi meeqqat mikinerit anginerillu aatsaat taamak amerlatigisup illoqarfiup qeqqani kigutigissaqatigiipput. Sineriak tamakkerlugu taamak aaqqissuisoqarpoq, tamannalu kigutigissaqataasut alutoralugulu nuannarilluinnarpaat. Ullaap tungaa quleqeqqa Qaqortumi illoqarfiup qeqqani Tassaluttup eqqaani kigutigissarpalaaq nipisiassaavoq. Meeqqerivimmiut Tasersuup Atuarfianilu atuartut ataatsikkut kigutigissarput. Kigut ulluanni kigutigissartugut. Kiit ulluanni ataatsimoorluta illoqarfiup qeqqani. Qanippa? Nuanneqaaq, sineriak tamaat kigutigissaqatigiissani aamma misigivarput. Tamannalu kigutigissaqataasut tamarmik alutorsaatigalugulu nuannaarutigaat. Amerlasuut kigutigissaqatigalugu nuannerami. Nunatsinni innuttaasut kigutiginnerulernissaat anguniarlugu 2006-imili kigutigissarnerup ullua maajip ulluisa 24-ani ingerlanneqartalerpoq. Taamanikkullumi aamma Qaqortumi kigutilersarfimmi kigutilerisut kigutigissaasullu suleqateqarlutik aaqqissuussisarput. Tassa ullumikkut kigutigissarnerup ulluanut pilersaarnikuugatta maani Tassaluttup eqqaani sapinngisamik amerlasuut katersorlugit kigutigissaqatigiinnissaq nalunaaqutaq quleqeqqanut. Kigutigissarnerup pingaaruteqassusaa ukioq manna qitiutinneqarpoq. Aaqqissuussinermi meeqqat qarnisa eqqiluitsuutinnissaat qitiutinneqarput, nuannisarnissaq ataatsimoornissarlu pineqarput nunatsinni kigutit nakorsaasa qullersaat Lone Manfeld nassuiaavoq. Timi aamma eqqarsaatigineqarpoq. Tassa ukioq manna imatut iluittumik isigillugu timi, ila, kigutit timilu. Kingutaannaanngitsut timi aamma peqqissuuppat soorunami aamma kigutit malinnaasarami. Meeqqallu atuarfiani atuartut kigutitik paarilluartassallugit neriorsuutigaat. Siunissaq tamaat paarilluarniarsarivarput. Kiitikka. Kiitigissartarlugit unnuaq. Tassa. Unnukkullu ullaakkut. Unnukkut angersaraangama kigutigissariarlunga innartarpunga. Taava ullaakkut atuariartuleraangama kigutigissariarlunga atuariarpunga. Kigutigissannginnissinni silassamik ilimasaarut tassuugu Paninnguaq Steenholdtimik saqqummiunneqartoq takusinnaavarsi. Innalerussi kigutigissarluarisi unnussiorluarisilu.